Hi guys, welcome to my channel MJ's Animation Studio. Kali ini saya akan membagikan aset sound effect yang saya punya. Yang ini namanya sound effect alarm and beep, ya. Suaranya seperti ini. Atau yang ini. Atau yang ini. Ini mungkin, nah seperti itu, suara-suara alarm. Oke, suara alarm ini bisa teman-teman aplikasikan, teman-teman mungkin membuat film dan sebagainya. Oke, teman-teman bisa mendownloadnya, dan link downloadnya saya sertakan di deskripsi. Oke, see you next time.